ס'האלט מיט די משנה דף נ בית עמוד א', לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף ברב חנא זכרי' עליו השלום, מאן די sponsor, לעילוי נשמת מרת רצ ע, רבי ישראל לעזער לעילוי נשמת זיין מאמע מרת רצה פייגא בת רבי אהרן צבי עליו השלום. אויך באדאנקן רבי שיע דעמעצער פאר sponsor ן די יאהר, לעילוי נשמת זיינע זיידעס און באבעס, די זכות התורה זאל מגין זיין פאר אים און פאר די גאנצע משפחה. זאגט די הייליגע משנה, מצוות הנשרפים, די מצוות פון די וואס ווערן, וואס הייסט די מענטש וואס ווערט פארברענט, ווי אזוי איז עס צוגעגאנגען, אינטערסאנטע הלכות כ'האב קיינמאל נישט געוואוסט, היו משקעין אותו בזבל עד ארכבותיו, מ'האט אים אריינגעלייגט אין garbage ביז זיינע קניען, פארוואס ביז די קניען? ער זאל זיך נישט קענען ארומשאקלען צופיל, ווען מ'גייט אים אריינלייגן די spicy זאכן, he shouldn't fly around too much. ונותנין סודר קשה לתוך הרקה, מ'האט גענומען אזא rough chain לאמיר עס רופן, or something rough, מ'האט עס ארומגעוויקלט מיט ווייעכע זאכן, וכורך על צווארו, מ'האט עס ארומגעוויקלט ארום זיין האלז, די גמרא גייט זאגן, מ'האט נישט געוואלט נוצן דווקא א ווייעכע זאך, מ'האט געוואלט אים צווינגען אויפצומאכן די מויל מ'זאל קענען אריינגיסן, so טאמער מ'וואלט גענומען just א ווייעכע זאך, it wouldn't force him to open up, מ'האט נעמען א rough זאך, עט ער ווערן צוריסן פון דעם, עט נישט טויגן, so האט מען גענומען א שטארקע שטייפע זאך ארומגעוויקלט מיט א ווייעכע זאך, און די צוויי עדים איינער האט געשלעפט פון די זייט איינער האט געשלעפט פון די זייט, זה מושך אצלו, ראובן עדות האט געשלעפט פון די רעכטע זייט, וזה מושך אצלו, שמעון האט געשלעפט פון די לינקע זייט, עד שפותח את פיו, ביז ער האט געווען געצווינגען אויפצומאכן זיין מויל, און נאכדעם האט מען אריינגעגאסן די בליי, מדליק את הפתילה, מען האט אריינגעלייגט די lead, וזורקה לתוך פיו, מען האט עס אריינגעגאסן, ויורדת לתוך מעיו, עס איז אריינגעגאנגען to his internal organs, וחומרת, please press mute, lead, וואס? Sorry? וחומרת את בני מעיו, עס האט פארברענט די inside און אזוי איז ער געשטארבן. רבי יהודה אומר, רבי יהודה זאגט ניין מען האט נישט אזוי געטון. אף הוא אם מת בידם, טאמער וועט ער שטארבן, ער קען דאך שטארבן, מען שלעפט פון די זייט, מען שלעפט פון יענע זייט, you basically choking אים, וועט ער שטארבן פון דעם. לא היו מקיימין בו מצוות שריפה, די עונש איז שריפה, נישט חנק, פארוואס טוט מען דאס? אלא נאר וואס דען, פותח את פיו בצבת, לייגן אריין דארטן א צווענגל similar צו וואס די dentists האבן היינט א keep the mouth open ביי די קינדער, שלא בטובתו, whether he likes it or not, מען force ט אים אויפצומאכן די מויל, ומדליק את הפתילה, מען צינדט אן די lead, וזורקה לתוך פיו, ויורדת לתוך מעיו, סגייט אריין internally, וחומרת את בני מעיו, and it cooks him out inside. אמר רבי אלעזר בן צדוק, מעשה בבת כהן אחת שזינתה ס'איז געווען א מעשה ביי א פרוי א בת כהן וואס האט מזנה געווען, אבער מ'האט געטון די שריפה אויף א אנדערע אופן, והקיפוה חבילי זמורות ושרפוה, מ'האט זי basically גע burnt at the stake, מ'האט ארומגעלייגט העלצלעך ארום און ארום איר body, און אזוי האט מען איר פארברענט, so דאס איז די ריכטיגע וועג פון שריפה, גארנישט מיט lead. אמרו לו האבן די חכמים געזאגט, ברענגען מיר נישט קיין ראיה פון דארט, פארוואס מפני שלא היה בית דין של אותה שעה בקי, ס'איז נישט געווען קיין בקי'דיגע בית דין, די גמרא העט זאגן אז ס'איז געווען די צדוקים, זיי לערנען נישט אזוי ווי חזל האבן געלערנט, זיי לערנען אזוי ווי שטייט אין די תורה, שטייט שריפה מיינט שריפה, ממילא ברענגען מיר נישט קיין ראיה פון דארט. פרעגט די גמרא מאי פתילה, שטייט אין די משנה מ'האט אריינגעגאסן פתילה, וואס מיינט דאס? אמר רב מתנה, לפתילה של עבר, אזעלכע שטיקלעך פון lead, דאס הייסט מ'האט עס פון פריער געשניטן אזעלכע קליינע דינע שטיקלעך, אזוי ווען מען הייצט עס אן it should melt very quickly, די שמעלצערס היינטיגע צייטן זיי soldering, ווען מען solder ט צוויי זאכן נעמט מען אויך א קליינע דינע אייזן, wires, אונז האבן דא electrician אין די הויז צו ווייזן, און מען גייט ווייזן נאך די שיעור גייט ער ווייזן פונקטליך וואס מען רעדט וועגן, און יא demonstration, מאכן א פראטעסט, און אזוי לייגט מען צוזאם, די זעלבע זאך די פתילות, ס'מיינט פתילות האט אויסגעזען אזוי ווי א פאדעם was very skinny אזוי האט מען עס צוגעגרייט, so שריפה איז internally האט מען געלערנט. פרעגט גמרא מנלן וואס איז די מקור אז ס'דארף זיין internal נישט אינדרויסן פארברענען? זאגט גמרא אתיא שריפה שריפה מעדת קורח נעם ארויס פון א גזירה שווה, שטייט דא ביי די בת כהן שזינתה באש תשרף, ביי עדת קורח שטייט אשר הקריבו השרופים, ממילא לערן איך ארויס אזוי ווי די שריפה וואס איז געווען דארט איז געווען internally, מה להלן שריפת נשמה והגוף קיים, די body די גוף איז געווען גאנץ נאר אינעווייניג איז געווארן פארברענט, אף כאן אזוי אויך ביי די שריפה פון מיתת בית דין, שריפת נשמה וגוף קיים. רב אלעזר אמר רב אלעזר זאגט איך איך לערן עס אויס פון א אנדערע גזירה שווה, שריפה שריפה בבני אהרן, די קינדער פון אהרן נדב און אביהוא זענען דארטן געהארגעט געווארן, שטייט אין פסוק, ואחיכם כל בית ישראל יבכו את השריפה אשר שרף ה', מה להלן אזוי ווי ביי נדב און אביהוא איז געווען שריפת נשמה וגוף קיים, אף כאן ווען די ד' מיתות, שריפת נשמה וגוף קיים. נאו, מאן דיילך מעדת קורח מנא ליה, דער וואס לערנט ארויס פון קורח, ווער זעסטו אין די תורה that it was only internally, זעסט טאקע זיי זענען פארברענט געווארן, אבער ווער זאגט אז ס'איז געווען נאר פון אינעווייניג, אפשר איז עס געווען פון אינדרויסן, דכתיב ווייל שטייט אין פסוק, ואת מחתות החטאים האלה בנפשותם, זיי זיי זינדיגען מיט זייער נשמה, שנשמתן נשרפת וגוף קיים, ממילא ווייס איך די body איז געווען גאנץ. ואידך, רב אלעזר פארוואס לערנט ער נישט ארויס פון קורח? ההיא שריפה ממש היא, ער לערנט ארויס אז שריפת קורח איז געווען literally פארברענט געווארן physically די bodies as well. ומאי בנפשותם, שנתחייבו שריפה על עסקי נפשותם, זיי געווארן מחיוב מיתה פאר דורך עסן א זאך צום נשמה, דורך עסקי נפשותם, דאס הייסט. דורך א וועג פון עסן, דער פסוק זאגט תענו את נפשותיכם, וואס מיינט תענו את נפשותיכם? רעדט מען וועגן פייניגן די נשמה, אכילה ושתיה, ממילא ווייל כדריש לקיש, דאמר ריש לקיש מאי דכתיב וואס איז פשט אין פסוק, א פסוק אין תהלים, מחנפי לעגו מאוג, חרוק עלי שינימו, בשביל חניפה שהחניפו לקורח על עסקי לגימה, היות האבן זיך גע'חנפ'עט דארטן צו קורח, ער האט זיי געגעבן צו עסן, that's how he convinced them to join them, חרק עליהן שר של גיהנם שיניו האט ער זיך דער שר של גיהנם האט זיך געפרייט, מיט די מיט זיינע ער האט געריבן זיינע ציינער פון שמחה ס'איז אים געלונגען זיי צו כאפן. יעדע מענטש די גמרא זאגט אין סוטה אז כל אדם שיש בו חניפה א מענטש וואס האט חניפה איז נופל בגיהנום. so קורח האט זיי צוזאם גערופן האט זיי געגעבן צו עסן און אזוי האט ער זיי convinced צו join ען און ממילא זענען זיי פארברענט געווארן. שטייט אין דארטן אז אין רשי דארט אין פרשת קורח שטייט ער האט זיי אויפגעהאלטן א גאנצע נאכט. כל הלילה, וואס איז פשט פון די גאנצע נאכט? האט דער באבובער רב זכרונו לברכה געזאגט אין דברי שלמה, אז א ערליכע איד פאר ער גייט שלאפן, מאכט א חשבון הנפש. זאגט ער אז ווען קורח האט געוואוסט אויב וועלן זיי גיין שלאפן פאר זיי פאר זיי גייען פאר די מעמד וועלן זיי תשובה טון they're gonna leave his camp, האט ער זיי אויפגעהאלטן א גאנצע נאכט האט זיי געגעבן צו עסן און צו טרינקען, מילא האבן זיי נישט געהאט קיין chance צו מאכן א חשבון הנפש, זענען זיי געבליבן מיט אים. ומאן דיליף מבני אהרן מנא ליה, דער וואס לערנט ארויס פון בני אהרן, וויאזוי ווייסטו אז זיי זענען פארברענט געווארן נאר פון אינעווייניג? דכתיב ווייל שטייט אין פסוק, וימותו לפני ה', א natural death, כעין מיתה, א רעגולער מיתה, which is די body איז usually דארט אפילו נאכדעם וואס די מענטש שטארבט. ואידך, די אנדערע, די ערשטע שיטה פארוואס האלט ער נישט איך קען עס ארויסלערנען פון בני אהרן, ההיא שריפה ממש הוה, ער לערנט ארויס אז בני אהרן איז די body אויך פארברענט געווארן. ומאי דכתיב וימותו וואס איז משמע א natural death, נישט אז ס'איז פארברענט געווארן, דאתחיל מיהא מגואי, טאקע it started out internally, כעין מיתה אזוי ווי א natural מיתה, און שפעטער איז די גאנצע body פארברענט געווארן. תניא אונז האבן געלערנט אין א ברייתא, רבי יוסי בן דוסא אומר שני חיטין של אש יצאו מבית קודש הקדשים, צוויי פונקען פון פייער, צוויי sparks פון פייער איז ארויסגעקומען פון די קודש הקדשים, ונחלקו לארבע, ס'איז געווארן שתיים שהן ארבע, ס'איז געווארן פיר, ונכנסו שניים בחותמו של זה, צוויי זענען אריין געגאנגען צו נדב, ושניים בחותמו של זה, ושרפום, אזוי זענען זיי פארברענט געווארן. פרעגט די גמרא והכתיב שטייט דאך אין פסוק ותאכל אותם האש, דער אותם איז א מיעוט, נאר זיי, זיי זענען פארברענט געווארן, נישט עפעס אנדערש, אויב דו זאגסט זיי זענען אינגאנצן פארברענט געווארן, וואס איז דער אותם, what are you ממעט? זאגט די גמרא אותם חיידשין אותם ולא בגדיהם, די קליידער זענען געבליבן גאנץ, זיי זענען פארברענט געווארן אבער די קליידער זענען געבליבן גאנץ. so האבן מיר דא צוויי לימודים אז די פייער איז געווען internally. פרעגט די גמרא ונילף מפרים הנשרפים, די קרבנות וואס מען האט מקריב געווען ווערט אינגאנצן פארברענט. שטייט אויך א לשון שריפה. מה להלן אזוי ווי דארט רעדט מען וועגן שריפה ממש די גאנצע קרבן ווערט פארברענט אויף די מזבח, אף כאן ווען מען רעדט וועגן שריפה פארברענען די עונש מיתה, שריפה ממש מיינט אויך פארברענען. זאגט די גמרא מסתברא ס'איז מסתבר מהיהודים הוה ליה למילף זאל עס ארויסלערנען בעסער פון עדת קורח אדער עדת אהרן, די בני אהרן ווי איידער צו לערנען פון די קרבנות, שכן ווייל זיי זענען similar צו די מענטש פון אהרן אדער אדער פון קורח מיט פיר זאכן, אדם, דא רעדט מען וועגן א מענטש, אהרן אדער קורח, versus די בהמה וואס ווערט פארברענט אויף די מזבח, number two, חוטא, די מענטשן האבן געזינדיגט, אהרן, נדב און אביהוא און קורח האבן געזינדיגט versus די בהמה האט גארנישט געזינדיגט. number three, נשמה, מען רעדט וועגן פארברענען עפעס וואס פארברענט די נשמה נישט די גוף, ווייל די פרים ווען מען פארברענט עס איז שוין געשאכטן די בהמה so זיי האבן שוין נישט קיין נשמה, versus די עדת קורח און די בני אהרן האבן נאך געהאט א נשמה און זענען פארברענט געווארן. number four, פיגול, מען רעדט וועגן א זאך וואס איז נישט שייך פיגול, ביי א בהמה איז שייך פיגול, ביי אדם, ביי אהרן און ביי קורח איז נישט געווען שייך פיגול. פרעגט די גמרא אדרבה, אפשר זאל מען עס ארויסנעמען מפרים הנשרפים הוה ליה למילף ווייל ס'דא מיט זאכן וואס זיי זענען יא similar, אויב אזוי זאל עס מיינען מ'זאל עס פארברענען אינגאנצן, שכן מכשיר, דער מענטש וואס טוט עס איז מקיים די ציווי השם, און די זעלבע זאך ווען מ'פארברענט א מענטש אין בית דין, פאלגסטו וואס דער אייבערשטער האט געהייסן, די קרבן האט דער אייבערשטער געהייסן ברענגען, הרג'נען א מענטש וואס האט געטון א עבירה האט אויך דער אייבערשטער געהייסן טון, מה שאין כן עדת קורח און בני אהרן האט דער אייבערשטער אליינס געטון, נישט דער אייבערשטער האט געהייסן מ'זאל דאס טון, דער אייבערשטער האט עס געטון. number two, לדורות, מען רעדט דא וועגן א מקיים זיין א מצוה פאר די שפעטערדיגע דורות, די קרבנות דארף מען טון פאר אלע דורות ווען ווילאנג די בית המקדש איז דא, און די זעלבע זאך ווען איינער איז חייב ד' מיתה דארף מען עס אויך טון, די בני אהרן עדת קורח was a one time one time episode, נישט קיין זאך וואס קומט אויף די שפעטערדיגע דורות. זאגט די גמרא מיט דעם אלעם, הנך נפישין, די ערשטע וועג איז דא פיר זאכן מיט וואס עס איז צוגעגליכן versus די צווייטע וועג מען זאל פארברענען אינגאנצן איז נאר דא צוויי, ממילא I'm gonna stick to the first וועג וואס איז די internal פארברענען נישט די גאנצע body. so מאן דיליף מעדת קורח מאי טעמא לא יליף מבני אהרן, זאגט די גמרא ההיא שריפה ממש הוה ביי די בני אהרן זאגט ער איז געווען א full fledged burning, פרעגט די גמרא אויב אזוי צו די גאנצע body מנילף נאר זאל מען ארויסלערנען אז מען דארף טאקע פארברענען ווען ס'דא די עונש פון שריפה זאל מען דארפן physically פארברענען, אמר רב נחמן אמר רבה בר אבוה אמר קרא שטייט אין פסוק ואהבת לרעך כמוך, די תורה זאגט ברור לו מיתה יפה אפילו מען דארף אים הרג'נען דארף מען אים choose ן די בעסטע מיתה, און היות ביי עדת קורח זעהן מיר ס'איז געווען שריפה און ס'איז נאר געווען מיתה, ס'איז די שנעלסטע וועג פון שטארבן, אזוי אויך ווען דו האסט א choice אדער צו פארברענען. at a stake, וואס איז א painful מיתה, versus א internal מיתה, גיי מיט די בעסערע ואהבת לרעך כמוך, געב אים די שנעלערע which איז צו שטארבן צו ווערן פארברענט פון אינעווייניג. פרעגט די גמרא וכי מיחד איכא דרב נחמן היות צו האבן די מאמע פון רב נחמן אז מ'דארף choose ן א שיינע מיתה, די בעסטע מיתה וואס איז שייך, גזירה שווה למה לי פארוואס דארף מען ארויסלערנען אז שריפת בית דין איז א זאך פון internal? זאגט די גמרא אי לאו גזירה שווה ווען איך האב נישט די גזירה שווה הוה אמינא וואלט איך געמיינט שריפת נשמה וגוף קיים לאו שריפה היא כלל it's not considered שריפה doesn't qualify פאר שריפה ס'איז עפעס א אנדערע מיתה די תורה האט געזאגט מ'דארף פארברענען מיינט עס פארברענען די גאנצע body. איי ואי משום ואהבת לרעך כמוך עס דארף זיין אויף א פאל ווען די גוף איז קיים, וואלט איך געזאגט לפיש ליה חבילי זמורות, לייג אריין choose א שנעלע מיתה, לייג אסאך gasoline, איך ווייס, לייג אסאך צווייגן כי היכי דלישרוף ליה אגל, ס'זאל גיין זייער שנעל, א שיינע מיתה versus א slow מיתה, א slow painful אויסגעצויגענע טויט, ניין טוה עס שנעל. קא משמע לן לאט מיך די גזירה שוה ווערן, ניין איך וויל עפעס זאל זיין נאר אינעווייניג און דאס הייסט אויך שריפה, that qualifies. זאגט די גמרא ביי די מעשה פון נדב און ווי, נדב און אביהוא, כבר היו משה ואהרן מהלכין בדרך, משה און אהרן האבן גע walk ט אין די גאס, ונדב ואביהוא מהלכין אחריהן, נדב און אביהוא זענען געגאנגען אונטער די טאטע אהרן, וכל ישראל אחריהן, די rest פון כלל ישראל was following in back of them. אמר לו נדב לאביהוא, אימתי ימותו שני זקנים הללו, ווען גייט מען שוין זוכה זיין אז די צוויי זקנים אז משה און אהרן זאלן נפטר ווערן, ואני ואתה ננהיג את הדור, איך און דיר זאלן אנפירן די דור. אמר לו הקדוש ברוך הוא הנראה מי קובר את מי, איך האב דיך ווייזן ווער ס'באגראבן ווער, אז אהרן גייט באגראבן די זון, נישט די זון גייען באגראבן אהרן. מיסטער פאנסקי האט נאכגעזאגט אז ער זעט אז די חסידישע רעבעס זעט מען נישט אזעלכע אריכות ימים ושנים אזוי ווי טייל פון זייערע ראש ישיבות, numerous פון זיי האבן געלעבט ביז די הונדרעט. above די הונדרעט. די וואס איז פשט? האט ער געזאגט אזא סברה, זאגט ער אז די חסידישע רביס די קינדער ווילן איבערנעמען, so ממילא you know not so not so helpful, זאגט ער חלום איז שוין ווען גייען זיי קענען איבערנעמען, ראש ישיבות usually it stops ביי, נישט אלעמאל גייט עס מדור דור, so זיי ציען אויס ווי לאנג ער זאל קענען לעבן, אזוי וועט ער נאך קענען האבן די benefits ווי לאנג וואס לענגער איז בעסער פאר זיי ממילא somehow they live longer. אמר רב פפא היינו דאמרי אינשי דאס וואס מענטשן זאגן נפישי גמלא סבא, מען טרעפט א עלטע קעמל, דטעינא משכא דאיגנא האט א coat פון יונגע מענטשן, so אמאל זעט מען א עלטערע קעמל זאל לעבן לענגער ווי א יונגע קעמל, האט א מאנטל פון יונגקייט אויף זיך און ער לעבט זייער זייער לאנג. כ'האב געהאלטן פאר איך האב donated די kidney, האב איך געפרעגט די דיין, איך האב אים געזאגט די באבובער דיין, איך האב אים געזאגט אז פאר מען טוט א investment you try to get the most out of your investment, right? גייט אריין, דו האסט אפאר דאלער דו ווילסט invest ן, you wanna get the best. מ'זאגט איך גיי, איך וויל donate ן א kidney, איך וואלט געוואלט נעמען די א יונגע מענטש versus א אלטע מענטש. ס'איז דא plenty אלטע מענטשן וואס האבן געלעבט לאנג מיט kidneys, און ס'איז דא plenty יונגע מענטשן that didn't make it long. זאלסט בעטן איין זאך, זאלסט בעטן פאר שומר שבת, and that's it, ס'זאל זיין א שומר שבת. I got four and half years, but okay. שוין. עדת קורח איז געווען תלמידי חכמים. so זעהן מיר דא אז ער האט מקבל געווען, זיי האבן מקבל געווען מתנות פון קורח, right? ער האט זיי געגעבן צו עסן. זיי צו געבן צו עסן און צו טרינקען, they eventually joined his camp און זענען געגאנגען זיך טענה'ן מיט משה. אמר רבי אלעזר האט רבי אלעזר געזאגט, למה למה תלמיד חכם דומה לפני עם הארץ, נון בית עמוד בית, צו וואס איז א תלמיד חכם similar, וויאזוי קוקט אים אן די עם הארץ, זאגט ער אזוי, בתחילה דומה לקיתון של זהב, ווען דער תלמיד חכם קוקט נישט אויף אים צופיל, קוקט די עם הארץ אויף די תלמיד חכם, wow, אזוי ווי א גאלדענע כלי. סיפר הימנו, הייבט אן שמועסן מיט אים סתם רעגולער זאכן נישט אין לערנען, דומה לקיתון של כסף, די stocks פון די תלמיד חכם אין די אויגן פון די עם הארץ drops צו א זילבערנע כלי, נהנה ממנו, די תלמיד חכם האט שוין באקומען מתנות פון די עם הארץ, דומה לקיתון של חרס ווערט ער צו אזוי ווי א jar of ערד, כיוון שנשבר שוב אין לו תקנה, אויב אזוי גייט ער שוין נישט מכבד זיין, ער רעדט דא אין reference צו די חברה וואס האבן גע join ט קורח, מ'האט זיי געגעבן צו עסן און טרינקען suddenly זענען זיי אינגאנצן געפאלן און זיי האבן שוין נישט מכבד געווען. זאגט די גמרא, אמריתא בת תלי, בת כהן שזינתה אבוה. די פרוי אמריתא בת תלי איז געווען א בת כהן, זי האט מזנה געווען חתונה געהאט א הייב. אכפיה רב חמא בר טוביה חבילי זמורות ושרפה, ער האט זי פארברענט, דער רב חמא בר טוביה האט זי פארברענט דורך ארומלייגן אסאך צווייגן. אמר רב יוסף טעה בתרתי. רב חמא האט געמאכט צוויי mistakes. טעה בדרב מתנה וואס האט געזאגט אז די שריפה דארף זיין אינעווייניג דורך אריינגיסן נישט דורך האלץ, וטעה בדתניא האבן געלערנט אין א ברייתא ובאת אל הכהנים הלוויים ואל השופט אשר יהיה בימים ההם, האט מען צוגעגליכן די כהנים צום משפט, בזמן שיש כהן יש משפט, ווען די כהן טוט עבודה אין בית המקדש איז מען דן דיני נפשות, בזמן שאין כהן ואין משפט, ווען ס'נישטא קיין בית המקדש איז נישטא קיין משפט פון דיני נפשות, ממילא האט רב חמא נישט געדארפט הרג'נען די פרוי וואס האט מזנה געווען, מ'האלט נאך די חורבן דארף מען נישט punish ן. אמר רבי אלעזר ברבי צדוק געשטאנען אין די משנה, מעשה בבת כהן שזינתה, מען האט זי אויך פארברענט עטע האלץ, האבן די חכמים געזאגט, ברענג נישט קיין ראיה פון יענע מעשה, געווען א בית דין שאינו בקי. אמר רב יוסף וואס מיינט א בית דין שאינו בקי? בית דין של צדוקים הוו, זיי נישט מקבל די תורה די תורה שבעל פה, די גזירה שווה אז ס'מיינט א internal מיתה, זיי זאגן ס'מיינט פשוט'ע מיתה פארברענען מיט האלץ, ממילא ברענג נישט קיין ראיה פון די צדוקים. זאגט די גמרא, הכי אמר להו והכי אהדרו להו, די give and take איז געווען אזוי. והתניא, אונז האבן געלערנט אין די ברייתא, אמר רבי אלעזר ברבי צדוק זכורני, איך געדענק, כשהייתי תינוק ומורכב על כתפו של אבא, איך בין געווען א קינד, די טאטע האט מיר געגעבן א shoulder ride, הביאו בת כהן שזינתה האט מען געברענגט א בת כהן וואס האט מזנה געווען, והקיפוה חבילי זמורות ושרפוה מען האט איר פארברענט. אמרו לו האבן די חכמים געזאגט, קטן היית ביסט געווען א קטן, ואין מביאין ראיה מן הקטן, קען נישט trust ן דיין מעשה וואס דו געדענקסט ווען ביסט געווען קליין. ניין, צוויי separate מעשות. I guess. נאך, מען זעט אז ווען ס'דא א גט אדער ס'דא א יבום, א חליצה, טוט מען עס אין בית דין, דער עולם קומט זיך צוזאם, וואס? דעם האט מען געהאלטן הויך, יא די אלטע, שוועט חמור איז נישט אזא שווערע זאך, ווייסט מצוות יא, די תורה איז תורה וויל און די אני צריך, על כל פנים זעט מען אז מען האט נישט accepted זיין עדות בכלל ווייל ער איז געווען א קטן בשעת מעשה, נישט ווייל זיי זענען געווען צדוקים, זאגט די גמרא שני מעשים הוו, עס איז געווען צוויי separate מעשות, איינס האט ער דערציילט אז עס איז געווען א בית דין פון צדוקים און איינס איז געווען ווייל ער איז געווען א קטן. פרעגט גמרא האי אמר להו ברישא, וועלכע מעשה האט רבי אלעזר דערציילט ערשט? אילימא עקר מעשה אמר להו ברישא עסט וועלן זאגן אז קודם האט ער דערמאנט די מעשה פון די צדוקים איז שווער, אמר להו כשהוא גדול די מעשה פון צדוקים האט דערציילט ווען ער איז געווען א גדול, ולא אשכחו ביה חזל האבן עס אוועק געמאכט, מ'זאגט okay מ'קען נישט, ברענג נישט קיין ראיה פון א בית דין פון צדוקים. אמר להו גייסט זאגן נאכדעם האט ער דערציילט גייט ער דערציילן trying his luck with something else, כשהוא קטן ואשכחו ביה האט א הוה אמינא מ'גייט אים אויסהערן ווען ער איז געווען א קטן, אלא הא אמר להו ברישא קודם האט ער דערציילט די מעשה פון די קטן. ואמרי ליה קטן היית ביסט א קטן ווי קענט עקסעפט איט, ואמר להו האט ער געזאגט, כשהוא גדול איך האב דערציילט א מעשה וואס איז געווען ווען איך בין געווען א גדול, האט מען געזאגט אוי די מעשה קען איך אויך נישט accept ן, ואמר להו מפני שלא היו בית דין של אותה שעה בקי זענען געווען צדוקים קען מען נישט ברענגען קיין ראיה פון די מעשה, on that note, have a wonderful evening and thank you for listening. יעצט האלט מען די משנה דף נ בית עמוד בית, מצוות הנהרגין, לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף ברב חנא זכרי' עליו השלום, די מאן דעס חודש'ליכע sponsor רבי ישראל לעזער, לעילוי נשמת זיין מאמע מרת רצה פייגא בת רבי אהרן צבי עליו השלום. זאגט די הייליגע משנה, מען גייט רעדן וועגן סייף, number three פון די פיר מיתות לויט די חכמים. so מצוות הנהרגין, ווי אזוי האט מען געהארגעט מיט א שווערד, היו מתיזין את ראשו בסייף, מען האט אים געשניטן די קאפ מיט א שווערד, כדרך שהמלכות עושה, אזוי ווי די government פלעגט טון, דאס הייסט מען האט אוועקגעשטעלט די נידון שטייענדיגערהייט, מען האט עס געשניטן פון די האלז going backwards, און אזוי האט מען דורכגעשניטן די קנה און ושט, basically ער זאל שטארבן as fast as possible, similar צו להבדיל שעכטן. now, ווען מען זאגט דא אזוי האט די מלכות געטון רעדט מען אפילו די גוי'אישע government האט אויך אזוי געטון. אבער נאכאמאל, סיי די גוי'אישע סיי די גוים האבן אזוי געטון, די אידישע קעניגן האבן obviously אויך אזוי געטון, און דאס איז די איינציגסטע וואס ווען ס'איז געווען א מורד במלכות וואס די אידישע קעניג האט געמעגט הרג'נען ווייל ער האט געדארפט, איז געווען אויף די אופן. רבי יהודה אומר, רבי יהודה זאגט ניוול היא לא, מען שניידט אפ די קאפ אויף אזא אופן שטייענדיגערהייט, היות he drops down, דאס איז א בזיון, מען זאל דאס נישט טון. די תורה זאגט ואהבת לרעך כמוך, מען זאל choose ן די געשמאקסטע מיתה, if you go out, go on a cruise, זאל זיין אויפן בעסטן אופן, ממילא דאס איז א בזיון'דיגע וועג. אלא מניחין את ראשו על הסדין, מען לייגט אים אראפ, מען לייגט אים אויף א cutting board basically, און וקוצץ בקופיץ, מען נעמט א האק, מען האקט עס אפ אזוי ווי מיט א שטיקל פלייש, think about a butcher knife. אמרו לו, האבן די חכמים געזאגט, אין מיתה מנוולת מזו, since א שווערד איז א שארפע זאך גייט זייער זייער שנעל very smooth, א butcher knife in order for to cut דארף צו basically ס'קוועטשט אראפ די פלייש, טראכט ווען די האקסט די פלייש וועסטו זען אלעמאל ס'איז ס'גייט אראפ פארדעם right נאכדעם וואס האסט געהאקט you can see like a indent פון די שניידן so ממילא האלטן די חכמים אז that's terrible מ'זאל דאס נישט טון. תניא האבן געלערנט אין א ברייתא אמר להן רבי יהודה לחכמים אף אני יודע איך ווייס אויכעט שמיתה מנוולת היא אז ס'איז א terrible מיתה ס'איז זייער נישט pleasant ס'איז זייער נישט באטעמט אבל מה אעשה שהרי אמרה תורה די תורה האט געזאגט ובחוקותיהם לא תלכו ממילא טאר מען נישט טון אזוי ווי די גוים טוען און האקן די קאפ מיט א האק אזוי ווי די גוים טוען און ס'האט מען עס טון דווקא פון די front אזוי ווי מ'האט פריער געלערנט. דאס הייסט רבי יהודה איז מודה אז לגבי בשר זעט עס אויס די פלייש מער, ווען מ'שניידט דורך די פלייש זעט עס אויס מער בזוי ווי די חכמים, נאר ער האלט אז די גוים הרג'נען אזוי ווי די חכמים און ממילא בלית ברירה מוז מען עס טון אנדערש, ממילא זאל מען עס טון פון די back נישט פון די front. איך מיין אז אונז האבן דא וויזשניצער representatives, די reason פארוואס מ'גייט די הוט פארדרייט איז אויך וועגן, כ'מיין זיי זאגן אויף די רעכטע זייט, זיי גייען די הוט די רעכטע זייט איז ווייל ריסיים לא סלחי, right? אמאליגע פריצים זענען אזוי געגאנגען היטן, מילא it's a problem. אבער רבי סטעפאנסקי האט געוואלט זאגן אז די electric chair, היינטיגע צייטן, וואלט געווען ריסיים לא סלחי, צו הרג'נען מיט די electric chair, היות זיי טוען אזוי, איז עס א פראבלעם. ס'דא נאך א וועג, anybody ווייסט וויאזוי נאך מ'מעג הרג'נען אין אמעריקע? usually they do the injection היינטיגע צייטן, איז די most common. און מען פלעגט טון די shooting squad, און די לעצטע מאל איז געווען אזוי האט מיין סטעפאנסקי האט נאכגעזאגט אין twenty ten איז געווען די לעצטע מאל מען האט עס געטון, כ'מיין ס'דא אפשר 10 מענטשן וואס שיסן אויף איינמאל קיינער זאל נישט פילן אז ער האט געהארגעט, די מענטש דארף choose ן אז ער וויל ארויסגיין, דאס איז called going out with a bang, אבער על כל פנים other options, אנדערע וועגן איז געווען hanging אבער which איז שוין לאנג נישט געווען אין אמעריקע, און וואס נאך? I don't know. כ'האב נישט געוואלט צו האבן ד' מיסעס but. Guillotine איז געווען אין France. What's that? אה יא יא יא. אז זיי זאגן אז דער מענטש וואס האט invented דער מאשין was eventually killed by by his own machine. יא. ורבנן, וויאזוי גייען זיי זאגן מען מעג האקן די קאפ מיט א שווערד אזוי ווי די government טוט שטייט דאך ובחוקותי לא תלכו. זאגן זיי כיוון דכתיב בסייף באורייתא אזוי ווי ס'שטייט אין די תורה אז מען דארף עס טון מיט א שווערד, די תורה זאגט לפי חרב, לפי חרב לא מינה קא גמרינן אונז האבן לערנען זיך נישט ארויס פון די גוים, ממילא איז מען נישט עובר אויף ובחוקותי לא תלכו, די תורה זאגט מען מעג עס טון סיי מיט א שווערד סיי מיט א כופת, וואלט מען געקענט זאגן אונז ווייסט מען נאכנישט וועלכע, so ממילא גייט מען choose ן די בעסטע פון די צוויי וואס וועט זיין מיט א שווערד. דאי לא תימא הכי טאמער עסט נישט זאגן אז אויף אזא אופן איז נישט אסור ווען די תורה זאגט מען זאל דאס טון איז עס נישט קיין פראבלעם, הא דתניא דאס וואס אונז האבן געלערנט אין א ברייתא, שורפין על המלכים, יעצט ווייסט מען די קעניגן ווען זיי זענען געשטארבן האט מען פארברענט זייערע חפצים as well אלס א כבוד זאך, אבער ולא מדרכי האמורי, even though די גוים האבן אויך אזוי געטון, האט מען, נישט וועגן זיי האט מען עס געטון, לכאורה, היכא ספינן והא כתיב ובחוקותי לא תלכו, זיי פארברענען זייערע קליידער, אלא כיוון דכתיב שריפה באורייתא, היות ס'שטייט אין די תורה אז מ'האט פארברענט קליידער, כלים, דכתיב שטייט אין פסוק ביי די קעניג צדקיהו, ובמשרפות אבותיך אשר היו לפניך וגומר, כן ישרפו לך, אזוי ווי דיינע עלטערן האט מען פארברענט די זאכן אזוי וועט מען פארברענען דיינע זאכן, דאס איז געווען א זאך צו בארואיגן צדקיהו מלך יהודה, ער גייט שטארבן naturally, נישט דורך א שווערד, און so much naturally אז ער גייט זיין מיט א רואיגקייט, מען גייט אפילו אים treat ן מיט royal לוויות לאמיר עס רופן, דאס הייסט פארברענען די קליידער, און מען זעט אין די ספרי נביאים עטליכע מאל וואס מען האט פארברענט קליידער, על כל פנים, ממילא ולא מדרכי האמורי, לכאורה היכא ספינן כתיב ובחוקותי לא תלכו, כיוון דכתיב שריפה באורייתא, דכתיב ובמשרפות אבותיך אשר היו לפניך וגומר כן ישרפו לך, לאו מינה קא גמרינן לערנט מען זיך נישט ארויס פון די גוים ממילא it's not a problem. והכא נמי, די זעלבע זאך לגבי סייף, כיוון דכתיב סייף באורייתא שטייט אין די תורה סייף, לאו מינה קא גמרינן, ס'איז נישט קיין פראבלעם די גוים טוען אויך אזוי, אונז לערנען מיר זיך נישט אפ פון זיי, ס'איז נישט קיין issue. זאגט די גמרא והא דתנן באידך פירקא אונז האבן געלערנט אין א אנדערע פרק, פרק ט' דף ע"ו עמוד ב', אלו הן הנהרגין, דאס זענען די וואס ווערן געהארגעט, הרוצח ואנשי עיר הנידחת, איז בשלמא עיר הנידחת ווערט געהארגעט מיט א שווערד, ווייל כתיב ווי שטייט מפורש אין די תורה, הכה תכה את יושבי העיר ההיא לפי חרב, אלא רוצח מנלן, וויאזוי ווייסטו אז די רוצח באקומט אויכעט מיתת סייף? זאגט די גמרא דתניא אונז האבן געלערנט אין א ברייתא שטייט אין די תורה וכי יכה איש את עבדו או את אמתו בשבט ומת תחת ידו נקום ינקם. now נקימה זו איני יודע מהי, איך ווייס נישט וואסערע מיתה מען רעדט דא וועגן, וויאזוי גייט מען נעמען נקמה? כשהוא אומר שטייט אין פסוק והבאתי אליכם חרב נוקמת נקם ברית, הוי אומר אז ווען ס'שטייט נקימה סתם, נקימה זו סייף מיינט עס מיט א שווערד. פרעגט די גמרא ואימא דבריז ליה מיבריז, קען זיין ס'מיינט צו זאגן מ'זאל אים צושטעכן אין די בויך און די האלז, stab him many times, ווער זאגט אז ס'מיינט basically אזוי ווי שעכטן? זאגט די גמרא לפי חרב כתיב, שטייט אין תורה מ'זאל אים שניידן מיט די פי חרב, דאס הייסט די זייט פון די שווערד, נישט דורך שטעכן אין די מיט די point, לפי חרב מיינט אז מ'זאל נוצן מיט די מויל, די פסוק זאגט אין תהלים חרב פיפיות, א שווערד וואס האט צוויי זייטן, ווייסט אז די ברייטע זייט פון די שווערד דאס איז די פה, ווייל די שפיץ איז נאר דא איינס, שטייט פיפיות פון צוויי זייטן מוז עס זיין עפעס וואס די שווערד קען האבן צוויי, וואס קען האבן צוויי? די שווערד וואס איז שארף פון ביידע זייטן פון די blade איז פיפיות ממילא ווייסט מען לפי חרב מיינט צו האקן מיט די שווערד. פרעגט די גמרא ואימא דעביד ליה גיסטרא, קען זיין אז די תורה זאגט אז מען זאל אים צושניידן די גוף like cut him from the nose straight down, צוטייל אים אין צוויי, וועלן געבן א חלוקה פאר ביידע קינדער צוזאמען, אמר רב נחמן אמר רבה בר אבוה אמר קרא שטייט אין פסוק ואהבת לרעך כמוך ממילא וראוי לו מיתה יפה זאל זיין די בעסטע וואס מען קען, so ס'קען מיינען אפהאקן די קאפ אדער צושניידן די גוף אין צוויי, וועלכע איז די more pleasant one? Probably אפהאקן די קאפ, one cut versus א long cut, ממילא גייט מען אננעמען אז דאס האט מען געמיינט. זאגט מיר okay, אשכחן דקטל עבדא, זעהן מיר אז איינער וואס האט געהארגעט א עבד, דארף מען אים הרג'ען מיט א שווערד, אבער בר חורין איינער וואס הרג'עט א פריי א נארמאלע איד מנלן וויאזוי ווייסט מען אז מען דארף אויך הרג'ענען מיט א שווערד, זאגט די גמרא ולאו קל וחומר, איז דען דאס נישט קיין קל וחומר, קטל עבדא אויב געהארגעט א עבד איז בסייף דארף מען אים הרג'ענען מיט א שווערד, גייסט מיר זאגן בר חורין בחנק אז מיט א נארמאלע איד גייט זיין לייטער ווי א עבד, how does that make sense, אויב מען הרג'עט א עבד מיט א שווערד ווייל ס'איז א הארבע עבירה, איז זיכער ווען מען הרג'עט א ווייל ער האט געהרג'עט א רעגולער איד גייט מען זיכער הרג'נען מיט א שווערד. זאגט די גמרא ניין, די קל וחומר איז נישט approved ביי יעדע איינער, ווייל הניחא למאן דאמר חנק קל, אז חנק איז לייטער פון סייף, פארשטיי איך האסט טאקע א גוטע ראיה, אבער אלא למאן דאמר אז חנק חמור אז חנק איז הארבער פון סייף, מאי איכא למימר, קען, וויאזוי ווייסטו אז א בן חורין דארף מען הרג'ן מיט א שווערד, קען זיין מען דארף אים געבן די הארבערע עונש וואס איז חנק, נישט דורך א שווערד, זאגט די גמרא נפקא ליה איך לערן עס ארויס מדתניא ווייל אונז האבן געלערנט אין א ברייתא, איינער וואס הרג'ט א רוצח וואס הרג'ט א בן חורין באקומט ער מיתה מיט א שווערד, מען לערנט עס ארויס ס'שטייט ביי עגלה ערופה, ואתה תבער הדם הנקי מקרבך, זאלסט אויסרייניגען די ריינע בלוט, דער וואס פארגיסט ריינע בלוט, מקרבך, הוקשו כל שופכי דמים לעגלה ערופה, האט מען צוגעגליכן אלע שופכי דמים, יעדער איינער וואס האט געהארגעט איינעם, צו עגלה ערופה. מה להלן, אזוי ווי ביי די עגלה ערופה איז בסייף מן הצוואר פון די האלז, דורך אפהאקן די קאפ ווערט אפגעהאקט די האלז, אף כאן, מן הצוואר מיינט עס מיט א שווערד פון די האלז. פרעגט די גמרא מה להלן, אפשר טאמער מ'לערנט ארויס פון עגלה ערופה זאל מען ארויסלערנען די גאנצע פון עגלה ערופה, אזוי ווי דארט ביי די מ'האקט אפ די קעלבל, בקופיץ איז עס מיט א butcher knife און ממילא עורף און פון די back פון די קאפ, פון די גענאק, פון די rear side, נישט פון די האלז, אף כאן בקופיץ ממילא עורף, לכאורה אונז טוהן מיר דאך פארקערט לויט די חכמים מ'שניידט דאך פון די front. אמר רב נחמן אמר רבה בר אבוה אמר קרא וואס שטייט אין פסוק ואהבת לרעך כמוך, ברורה לו מיתה יפה choose the nicer one, היות תקנון די וויישעט גייט צוברענגען די מיתה שנעלער ווען מען שניידט דורך די צוויי main די צוויי main pipes גייט דאס צוברענגען די מיתה שנעלער ממילא איז דאס די שענערע מיתה צווישן די צוויי. מען זאגט אז מען רעדט וועגן מיתה קלה די גרינגערע מיתה, א בחור איז ארויסגעגאנגען אויף א בשאו אינדערהיים, די עלטערן האבן געוואוינט אין א אנדערע שטאט, און ער האט געשיקט א טעלעגראם, מען פרעגט וואס איז געווארן מיט די שידוך, שיקט ער צוריק א טעלעגראם איין ווארט, חנק. What's that all about? האט ער צוריק געשריבן, מיתה קלה. שוין. On that note, לאמיר stop ן די recording און וועט שוין גיין ווייטער.